lecimy z kolejną walką na gali Silesian MMA 20. Oliver Juszczyk, Akademia Boksu Będzin i Daniel Wojańczyk, Olympus Klub Dąbrowa Górnicza. Cage Boxing, kategoria do 67 kg, 10 lat starszy Daniel, 5 cm wyższy Oliwier. No naprawdę tutaj zapowiadają się grzmoty, chociaż poprzednia walka już nam sprawiła takie apetyty, że jak będzie się to tak rozkręcało w takim tempie, to Grzesiek tutaj chyba będzie ciężko wysiedzieć. Tak jest. Oczywiście z emocji. Mamy tutaj debiutanta, Juszczyk, dzisiejszy debiutant, i Daniel Wojańczyk, gdzie między innymi mogliśmy go oglądać na galach Silesian MMA. Tak, Daniel Wojańczyk pokonał Bogusława Reitera, który dzisiaj wygrał walkę, natomiast Oliver Juszczyk z Akademii Boksu Będzin może być drugim zawodnikiem z tego klubu, który wygra dzisiejszy pojedynek, no bo w walce kończącej galę VIP Patryk Patrzałek z Akademii Boksu Będzin pokonał Łukasza Pokutlińskiego z Bastionu Tychy. Minuty, słuchajcie moich komend i będzie w porządku, okej? Ostatnie wskazówki udziela sędzia. No i zobaczymy szermierkę na pięści w małych rękawicach. Gotów, gotów. I wystartowali. No tutaj panowie od razu nie szczędzą. Zero kalkulacji, Tak. ruchliwy w swojej walce. Tak, Daniel Wojańczyk w żółtych spodenkach, w siwych Oliver Juszczyk. Cios za cios. Stop! Nie pchaj. Nie Widać, pchaj. że Nie pchaj. Bo panowie naprawdę są zwolennikami takich mocnych wymian, gdzie nie kalkuluje się za dużo, a po prostu walczy. Stop! Pięknie, jeszcze lewy, sierpowy doszedł do Rozumiesz? Stop! głowy Wojańczyka. Tylko chyba tutaj wcześniej było potknięcie. Raz, dwa, Nie, jednak było już wcześniej Trzy. liczenie, co sędzia dobiega. 4, 5. No, ale to jest ferwor walki, Chodź tu wiadomo. do mnie. Chodź tu do mnie. Okej, wszystko? Ty chyba, Grzesiu, na Prime walczyłeś z rekordzistą, czy na Cloudzie w kickboxingu? Tak jest, na Klaudzie walczyłem. Duża różnica jest między małymi rękawicami i dużymi, jak walczysz w boksie? Walczyłem w dużych czy w małych? Małych chyba walczysz. Małych. Wiesz co, no nie wiem, bo jeszcze w dużych nie walczyłem. O, to wszystko przed tobą. Tak jest. Oliver Juszczyk już ma przewagę. Uj, znowu prawy taki. Na ciosu prawy, lewy Tak. doszedł Krzysztof! Bardzo mocno ten. Wojańczyka. Naprawdę Oliver tutaj już nam się rozluźnił, poczuł się pewniej po tym pierwszym knockdownie na Wojańczyku. Troszeczkę walka nam się uspokoiła. Oj, ale piękna kontra! Piękny sierpowy prawy wszedł na szczękę Wojańczyka. Dwa, No naprawdę, I kolejne liczenie. perfekcyjnie, ale już... Ochwieje się na swoich nogach. Ciekawe, czy 6, sędzia dopuści go do walki. 7, 8. No tutaj Wojańczyk Może chce być dalej coś, walczyć i jest. sędzia... Jeszcze mamy walkę. Koniec, jednak... Sędzia przerywa, widział mgłę jednak w oczach Wojańskiego i uznał, że nie jest zdolny do dalszej walki. Oliver Juszczyk świętuje, tańcząc na siatce i pokazując gest Conora McGregora. Także kto wie, może Dawid sypnie jakimś bonusikiem za ten knockout. Tak jest. I tak jest, Juszczyk, debiutant, zdobywa dzisiaj. Tak jest. Przenosimy się do oktagonu, później koncert Dedisa, licytacje, a w naszym studiu zapewnie Karol Garncar zaprosi jakiegoś gościa.